Apa namanya, dari sejak tahun 2018 tentunya masyarakat sini juga lah yang Ini bukan hanya acara edukasi, ini kayak masyarakat ya. Ini juga dari daerah, Di mana-mana. Yang penting aku leta je pun biasa je, dia nak leta. De' na gaga mallai. Mupenreng biasa je, de' na gaga mallai. Kurang lama apa tahu, eh?